Nyob zoo nawb, nyob zoo los peb noj mov. Sawv daws tuaj peb noj mov na, tuaj lawv peb noj mov na. Nej ntsia peb noj nqaij noj zaub noj mov noj dej los peb sawv daws noj na. Noj kua txob thiab los. Los peb sawv daws noj cov phooj ywg. Nkawd tom hais li rau neb cas mob mob tej no tej no tej no. Nyob twg? Nej tuaj tsheb me nej mob, uas nej tuaj tsheb loj nej mob. Mob no, nws tsis zaum nws pheej pw tsa taw cos mob. Mas tej tsheb me mas thiaj muaj ntxawm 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 no thiaj mob koj. Tej tsheb me mob ob thooj no tshaj yog. Wb mas wb tuaj wb yeej tsis tau so. Peb tuaj txog pem, peb pw ib xub xees ntawd hais tias, tis dab loj tom xeem ntawd ces yeej tsis hais zaum saum tog li, nkawd ib da luam lawv cov xais thiab hos. Tias peb tuaj pem, tuaj txog no nkawd yeej da luam xais. Ua me nyuam neeb me nyuam tab pog. Tham pem ub tham pem no tham tej niag ua coj ci ncaj rau tej me nyuam tej ub tej no los los pheej khoov khoov. Txiv Tooj, luag niaj hnub hais tias qas nkaus tsis rov hnub laus tsis yug no ces hnub laus lawm ces tsis hais, yeej khaus xwb os. Cov hluas zam txim xwb lauj. Nej ua qhia nej, seb pog ib yawg nkawd puas kuv kev, yug niam pog ntxiv yawg mas, ntxiv yawg mas nruab hnub koj mus teb mas nws pw ib hnub, tsaus ntuj koj noj hmo tas koj pw mas nws muab cem ib hmos kom yus tau ib qho dab ntub. Ces koj mus teb mas nws pw ib hnub mas nws kam no tau xya yim lub xyoo mas nws thiaj tuag mas kuv thiaj tau tsaug zog. Hmoob cov quav yeeb mas yeej tsis muaj, Hmoob quav yeeb thiaj muaj xwb qhov no na. Peb cov muaj Hmoob quav yeeb peb thiaj paub. Neej no mas kuv dhuav tiag tiag. Mas ntuj mas tsuas ib tug tuaj txog, ib tug nws tuaj nrog nws nyob lawm mas ob tug koj mas tham ces neeg lauj. Peb niam yawg mas peb niam yawg los mas ho tsis cem kiag, tab sis peb niag pog mas, peb niag pog mas peb niag pog ho tsis cem, tab mas yog nws mas nws tsis tau yus tu nws da quav da zis xwb, ho peb niag yawg mas ua yus yawg mas hais ib los, tsis hnov ib los no mas pog mas pawv xwm mus ib zag no tuaj tod mas, tab nej yawg mas nej yog tsis, nej pog tsis, nej pog mas nej pog tsis quav yeeb. Thaum ntej mas Foom yuav ob tug hauv tsev, maj mam Foom ib tug zuj zus ib tug zuj zus ib tug zuj zus cov nraud tag rov qab los xaus. Peb yog quav yeeb thiab, Hmoob no mas quav yeeb thiab nws Hmoob laus tsis yug na, Hmoob laus lawm ces yeej khaus khaus. Niag cev ntawd nws Foom twb tsis khaus kiag. Yus tau ua ces thiaj khaus, yus tsis tau ua twb tsis niam khaus kiag, twb tsis niam ua cas kiag. Xab xab mus noj mov hauv YouTube. Yog yog koj xav muab ua li ntawd tsis zoo thiaj tiav sai ne. Tso vauv ntshai tsam lawv tias vauv noj phem. Kuv mas noj mov kuv yeej noj nrawm nrawm, kuv yeej noj thaum twg kuv xub tsau. Peb cov, yam li yog tias tam sim no kuj sawv deb lawm cov laus tham thiab os. Tam sim no mas peb cov niam txiv no peb lub siab peb nyiam mas tuaj mas tsis hais tsis vauv tsis hais. Txaj muag peb txhua nyiam thiab os. Yog txaj muag peb txhua kam noj mov, peb cov nyiam noj mov xwb. Noj mov noj los mas. Yus tshaib plab yus thiaj yus noj ntag. Kuv niam vauv loj thiab nws haj tsis yog, kuv niam vauv loj mas nws kuj toog rau nws tas. Muab tos tub tsis ncav nws ua zaub nws ua dab tsi nws ua nws toog noj. Ho nws zaub nws laj ua mas niam koj ua qhov no. Nws haj cav hais li rau yus, yus nrog nws nyob mas nws haj cav muab tsuag lam niam koj ua cov no thiab cov no noj no rau yus. Qhov tias ntawd mas thaum yus txaj muag yus muab xav txawm no mas tsis yog cai. Kuv tsis, kuv yuav khiav mus ua loj leeb no mas nws tseem hais rau niam, koj tsis theem niam mus thiab, koj tias niam mas twb koj so koj, niam tseem nyob. Lawv puav leej nyob txhij nyob txhua. Es twb yog yim tsis muaj kwv tij no yim thov thov mas, rov qab yug lub tub. Yog yim txiv nkawd thab sib haum kiag tsis txawm tias, niam xav tsis yug coob, niam xav yug ib tug niag tus xeeb ntawd peb hnub yav los los thab niam yuav no thab tau chaw ntsaub niam yuav ua cas os. Lawv ntshai tsam lawv pom nej tseeb no los mas. Ob niag txiv tub no mas, ces tau no ces peb noj mov tag nrho no ces tso plhuav ces ib me ntsis ces lawv cov tom tsev pom peb noj mov tag. Lawv tsis pom, lawv tsis pom, lawv tsis pom peb tas hu, lawv tsis pom tas. Me ntxhais qhib qhov rooj nram koj soj, qhov rooj kaw nkaus ntuj ne. Qhib koj ntag, qhib koj thiaj pom tseeb ntag. Txaus kuv tsis sau kuv mam khiav li no mus lawv tsis pom li. Noj tau thiab. Rov tav mus kev, nej kuv hais kuv muab sua kue sua rov tav. Yuav noj thaj rau puag.